Цӕгат Ирыстоны ацыд практикон ӕхстӕй турнир. Ерыстӕ снысан кодтой Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракты цы ӕфсӕддонтӕ бацарӕфтыдысты, уыдоны ӕнусон кадӕн. Мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстоны, Дагестан ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ, профессионалон спортсментӕ ӕмӕ сӕрмагонд дӕлхайӕдты ӕфсӕддонтӕ. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой дамбаца ӕмӕ автоматӕй ӕхсынӕй. Ацы аз ма турниры архайдтой юниортӕ. Уыдон фӕнд кӕнынц архайын уӕлдӕфон-десантон дӕлхайӕдты. Мах сӕ хъуыды кӕнӕм, сӕ нӕмттӕ сын нӕ рох кӕнӕм ӕмӕ алы аз дӕр иу хатт ма стӕм хатт кӕнӕм мын ацы ерыстӕ. Ӕрӕмбырд сты алырдыгӕйты Уӕрӕсейы къуымтӕй, Мурманскӕй райдай ӕмӕ ну, Ирыстонӕй, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ дӕр, Кабардайӕ дӕр. Ӕдыппӕтӕй стыр тын цыппар командӕйы. Ацы аз, хъыгагӕн, Хуссар Ирыстонӕй уым дӕр тынг тыхджын командӕтӕй, фӕлӕ мӕнӕ границы хгӕд кӕй у, уый тыххӕй не рцыдысты лӕппутӕ. Фарон уыдысты 61, фӕлӕ мӕнӕ ацы низы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ хатты фӕкъаддӕр стӕм ацы аз. Фӕлӕ ерысы фыццаджыдӕр фыццаг миниуӕг дӕр у уый, ӕмӕ мӕнӕ ӕфсады мидӕг цы нысантӕ сын вӕрди мӕнӕ ацы лӕппуты раз, уымӕ хӕстӕг ацы упражнениты, уыдонмӕ хӕстӕг сты. Дыгӕйттӕй кусынц, дыгӕйттӕй кусынц пистолетӕй, автоматӕй.